pasado? ¿Estamos de reforma o qué? Que no es coña. He despejado un poquito aquí esto para enseñaros bien lo de la chimenea. ¿Veis? Aquí se está separando. Entonces voy a picar un poco ahí y a ver si le puedo echar. ¿Ves? Porque aquí, por ejemplo, se sale el humo. Que decía yo, ¿por qué huele tanto a humo? Y veis que tiene ese tiro ahí. Bueno, ese tiro, ese... Pero si me pongo aquí más o menos a nivel, veis que está más bajito esto. Esto de aquí, esta parte. Entonces yo creía que el humo hacía así y se venía por aquí. Pero creo que no es eso, que es directamente que se sale por aquí. ¿Veis que está ahí como marrón? Aquí no está tan separado, pero le voy a echar por todo y a ver qué tal queda. ¿Veis? Por aquí parece que se sale un poco y por aquí también. Y eso pues es una faena. Me he comprado estas espatulillas para poder picar bien y poder meterlo bien ahí también. Claro. Así que vamos al lío. Me vais a perdonar que siempre os digo que os pongáis los guantes y eso, y nunca me los pongo. Pero aquí están. Y me he encontrado las gafas también, que las tenía por ahí. Así que, ya que las tenemos, que no se ve nada aquí. Pero nunca está de mal la protección. Vale, ya tengo aquí esto abierto más o menos. Aquí se ha ido un poco de madre. Ha salido todo el trozo este. Pero bueno, que ahí le he dado con el cortafríos. Está un poquito más duro y al final pues se ha movido todo y he dicho, bueno, pues para afuera. Mejor que salga ahora que luego, bueno, tampoco quería abrir mucho. ¿Veis como esto que está aquí? Como este no se ha movido. Lo que pasa es que está ahí un poquito. Ahora intentaré darle un poquito así por arriba y ya está. Es aquí igual este trozo se ha caído entero. Entonces voy a abrir un poquito más aquí y ya lo pasaré todo. Y aquí es donde la unión. Y aquí, por aquí es donde se salía. Pero claro, estoy viendo que a lo mejor es problema del muro de dentro de la chimenea. Pero bueno, tapando ahí digo yo que ya no saldrá. No, es que es rarísimo. Si no, pues me tocará meterme por dentro. Entonces voy a limpiar aquí bien. Quitar todo el polvo. Y aquí también tengo abierto ya. Aquí me he comido este ladrillo, que sí. Pero bueno, el cemento agarra mejor ahí, yo creo, que en el yeso este, en las cayolas. Vale, ya tengo esta parte. Yo primero quería probar a ver qué tal se comportaba y eso. Pero bueno, no ha quedado mal. Esta zona del rematito. Estoy dejando un poco más liquidillo para que se meta bien por la grieta. Bueno, este creo que me ha quedado muy líquido. Ahora le echo un poquito más. ¿Habéis visto mi mini hormigonera?
Vamos, estaba aquí probando las mezclas y le he preparado un poco. Pero bueno, no pasa nada. Entonces lo que hago, veis que está como húmedo. Le paso el trapito este por aquí directamente. Así, metiendo el dedo lo más posible. Y ya está. Se queda un poquito húmedo y así agarra mejor. Y es que hay un par de cosas que os quería enseñar, pero ahora os lo enseño mejor. A meterlo ahí arriba, sobre todo. Vale, ya lo tengo aquí todo preparado. Le he echado un poco aquí para que vaya tirando de ese más liquidito. Y le he metido aquí un par de piedrecitas de esas que han caído. De esas, bueno, como esta, pero chiquitita. Para que haga un poco de cuerpo ahí. Y ahora remataré así todo esto hacia arriba. Le he dado otro poquito aquí, donde es más gordo. Y a ver si os puedo enseñar cómo lo meto ahí. Así va a estar complicado. Lo que hago es con esta, la pongo debajo del agujero. Y con esta más finita, pues así, la cojo así. Y ahora os enseño. Esto es para que lo veáis, ¿eh? No... Normalmente pues se coge un poquito más. Pero bueno. Entonces para que no se caiga, lo metemos así recto por el agujero. Ahora. Metemos recto y a la que está dentro le damos la vuelta. Entonces ahí es cuando ponemos, a ver si se ve. Pues se va haciendo ahí. A ver si con el flash. ¿Veis que se va haciendo aquí una rampita? Y así poco a poco pues iremos cerrando el este. Y ahora os enseño. Vamos, que solo voy a tapar lo que se une aquí con esto. La junta, luego esto lo taparé con yeso o con escayola. Y por ahí está más complicado. Porque aquí no me cabía lo otro. He tenido que empujarlo así un poco. Pero bueno. Voy a poner ahí y al menos lo veáis. Que sea desde lejos. Es que cuando estoy trabajando me concentro y no hablo. Vale, ahora que estoy aquí abajo sí os lo puedo enseñar un poquito. Al menos cómo meto esto. Vamos, ¿habéis puesto cemento alguna vez o si habéis echado lechada o algo? Es muy parecido. Lo echáis en la punta lo máximo posible y lo metéis aquí, así. Intentando que se meta lo máximo para adentro. Apretando así. Si veis que se queda un poco corto o que se mete mucho para adentro, echáis otra paleta encima y veis que si yo aprieto sale por los lados, pues eso es que está cubriendo bien el hueco. Esto normalmente se hace con la gorda, pero como ahí no he abierto tanto, lo estoy haciendo con estas que son un poquito más finitas y me deja meter mejor la espátula. Se amolda más a la forma que tiene las rocas y eso. Esto está secando casi ya. Va a haber que darle. Pero bueno, no ha quedado del todo mal. Mira esto. Ya solo se ve el de la escayola, por así decirlo. Y ahí ya le echaré un poquito de eso. Apañado. Así que voy a intentar dejarlo un poquito más planito. Vamos, esto si tengo que hacerlo otra vez, otro remate, pues no me importa. Pero ves como ese de ahí que ha quedado bastante curioso. Aquí por ejemplo se mete mucho. En vez de hacer esta curva aquí, así para adentro, le voy a meter aquí el remate. Más o menos. Aquí a la línea esta que he hecho en la escayola. Para que no se vea eso tampoco.
así lo voy a dejar de momento, yo creo. Ya veré, a ver. Este es el rematito que le he dado. Al menos. Luego si tengo que darle otro poquito encima, pues no creo que pase nada. Luego la grita está tapada hasta los higadillos. Es la que he preparado aquí. Vamos, que la escayola esta tampoco es que me guste mucho. Vale, pues voy a limpiar esto y poco más. Voy a comer, me tenéis aquí sin comer y sin nada. Y esto me se ha quedado. Así que eso. Dejaros un like por la curra de hoy. Y si os han servido mis consejos para algo. Vamos, seguro que estoy editando luego y me acuerdo de otras cosas que os quería decir. Pero bueno, no pasa nada. Es que tengo ahí un poquito y no sé si echarle más. Yo estoy mirando algún sitio donde parezca que no ha pillado mucho. Pero bueno, así lo voy a dejar por ahí. Lavar las manitas aquí al estilo del oeste. Y nada, suscríbete para más reparaciones. Que como dije en el de las tejas, pues esto es la primera vez que lo hago. Pues sí que he trabajado con cemento y tal, pero tapar la junta de una chimenea no lo he hecho nunca. Pero bueno, no ha quedado del todo mal. Ya veremos, a ver. Tenía pensado darle una capita por todas las piedras, pero demasiado curro me da a mí. Así que de momento lo dejaré así y ya si hay que rematar o lo que sea, pues lo hago entero. Vamos, sí me gusta con las piedras. Pero veis, aquí por ejemplo, pues dejarlo enrasado. Vamos, cosas de tiki-miki, como quien dice. Así que nada, déjate un buen like por la ñapa. Y hasta el próximo capítulo.